Oh, wala. Ayun, umangat na. Abangan natin dito. Nandito siya. Sana nandito siya. Dito lumabas. Yun o. Sa pool. Tinamaan na. Tinamaan na mga idol. Yun o. Oh. Ay, kasumabit. Yun. 10. Oh, yun. 2-0. Pangalawang shot na to. Yun o. Yun o. Pangalawang shot na to. Yung unang tama natin kanina. Napuruan kaso gilid. Tas putol yung tansi. Yun. Okay.